mwaramutse ntasho kuri missionnaire Miguel Bermudas Marine n'abakozi b'Imana bose na bene data bose. Uyu munsi kwa gatatu itariki 8 z'ukwa gatatu mu mwaka wa 2023 turashimagiza izina rya data wo mu ijuru kandi turamushimira kuba yaraturungikiye muri kino gihe marayika wiwe ntumwa William Soto Santiago muri buno butumwa bwiza cyane ari ubutumwa bw'ishengero mugeni bumenyekanisha ibintu byose bizoba biriko biraba muri kino gihe ca nyuma ari byo ubu biriko birashitswa muri umwe wese muri twebwe ndetse no mu bice byose ibintu byose yavuze biriko birashitswa no kuvuga ngo ibintu yaje kutubwira ni ibintu ubu biriko birashitswa bishikirizwa hagati mu ishengero. Ico gituma tunezerewe cyane dushimira Imana ku bwabona ubutumwa bwiza cyane butegura ishengero mugeni kugira ngo rihindurwe rinyakugwe. No kuvuga ngo muri uno mwiteguro we yazanye muri bona ubutumwa bwiza cyane nka bwa butumwa bwa bundi Gabriel yabwira inkumi Maria bwamuteguye kugira ngo aronke umwana w'isezerano, kugira ngo aronke isezerano ryari kuzoshitswa mu nkumi Maria. Inkumi Maria ishushanywa mwibuke ishushanywa n'ishengero ry'umwami Yesu Kristo ariryo muri kino gihe ca nyuma muri ryo hazoshikirizwa kino gikorwa cyose hamwe n'ubutumwa bwazanwe na marayika mukuru Gabriel. Birakomeye cyane ibintu byose byakozwe nino ntumwe ikomeye cyane no mu marayika y'inkomezi hagati mu biremwa abantu abataciye nikanda uko kugendererwa n'abamarayika ntibamenye iki kiyago abamarayika bagiranye n'ishengero ry'umwami muri kino gihe ca nyuma. Ubuho rero turiko turabona byose kandi byose bizoshitswa ibintu byose yavuze ibyo yazanye byose bizoshitswa kandi hamwe n'ibi bintu byose yatuzaniye azonashitsa n'isezerano ry'uko mwihema rinini Karpa Cathedrale ko hazotangirwa ukwizera ko kunyakugwa. Ibyagumye ari banga ibintu bitavuzwe akamubwira ngo ibintu uzubibwire n'umuntu n'umwe ndetse n'ibindi byose bizomenyekana. Iri banga rikomeye cyane ariko niko bazonya kugwa gusa kuko niko batejwe n'Imana gusa nibo uno mumarayika w'inkomezi yarongetswe ko kugira ngo abazanire buno butumwa ino nkuru nziza kwishengero ry'umwami kandi ibyo byose bitavuzwe nuko bikabikirwa mu gushizwa kwiyerekwa gihema nivyo ubu biriko biramenyekana kuko aho niho hari ukwizera ko kunyakugwa. Utumvise ano majambo izi nyigisho ziriko ziratangazwa zivugirwa mu ihema rinini Karpa Cathedrale ntabwo woshobora kunyakugwa, nta muntu n'umwe yoshobora kunyakugwa, gusa ni kumva kwakira kwizera hamwe no kwizera. Rino jambo ririko riravugwa bimwe Yohana yabuzwa kwandika kandi byose bikaba bishingiye ku byazanwe n'integuza yo kuza kwa kabiri k'umwami hamwe n'uyu mumarayika w'inkomezi ari nawe yariko arashitsa rino hangiro ryigwije gatatu canke twoshobora kuvyorosha cyane rino hangiro ryigwije gatatu no kuvuga ngo rimwe mwihangiro ryigwije gatatu ryo kuza kwiwe kuko umwami ubwiwe n'akamo karenga n'ijwi ry'umumarayika mukuru hamwe n'inzamba y'Imana. Murabona aho turabona ibanga ryigwije gatatu, ihangiro ryigwije gatatu ryo kuza kwiwe.
ibyo byose biriko birahishurwa ku ishengero ry'umwami irizonyakogwa kandi ririko rirahabwa ubumenyi bwo kuza kwiwe nk'uko ubumenyi bwo kuza kwa mbere k'umwami nk'uko bwazanye ukuvuka ubwa kabiri muri abo bose bizeye uko kuza k'umwami mu kugaragara kwiwe kwa mbere mu mubiri w'umuntu muri Yesu. Kandi mvuze ngo bizeye kuko ubu nta higwe rigihari ryo kuvuka ubwa kabiri. Ubwo rugi rw'ubuntu rwaramaze kugaga, ubwo rugi rw'ikiringo c'ubuntu ubu nta higwe rigihari ryo kugira ngo abantu bakire Kristo nk'umukiza wabo. Ubu ihigwe rifiswe n'abatoranijwe mu kwizera ibanga ryo kuza kwiwe kwa kabiri, kandi muri iryo banga, muri ubwo bumenyi bariko barabwirwa imituragaro, niho bazoba bariko baramenyeshwa ukwizera ko kunyakogwa. Byose biraciye bugufi kandi byose biriko birashitswa mu buryo buciye bugufi. Nuko rero jewe ndashimira Imana ko bwa William Soto Santiago uwatuzaniye buno butumwa, aribwo ubu tubona ugushitswa kw'ivyo yavugishijwe, ubutumwa bwo mw'ijuru. Twisanze ngaha, turi ngaha mu kindi gice c'ibarabara ico turiko turashiramwo isima, kandi uyu munsi turaza gushira isima nko ku mikono 200, mikono 120, mikono 120 ku murongo. Bityo turiko turabandanya muri bino bikorwa vy'amabarabara ndetse n'ibindi bikorwa bijanye n'inyubako nko koza amashitingi ndetse n'urundi rukurikirane rw'ibikorwa biriko birakorwa nko kwinstara, gushiraho amaventilateri yamaze gushika ndetse n'ibindi ibikorwa bitandukanye. No mu gwinjiriro hariho umuheto warangiye kubakwa, ubu bariko baritegura kuwuhuza. Hariho utuntu tumwe twari tukibura kugira ngo badushire hariya ku gwinjiriro bigume nk'uko bizoguma. Nuko ivyo bintu byose biriko birakogwa, kandi uyu munsi naho turiko turasuka ino sima hano muri rino barabara. Nuko Imana bahezagire, Imana barinde. Nashaka gusangira namwe kano kajambo muri kino gitondo, kandi turipfuza ubufasha hamwe no kurindwa n'umwami nk'uko buri gihe yamye bikora, kandi dusengeranira umuntu na mugenzi we. Mudusengere natwe tuzobasengera, nuko bityo ishengero ribe riri mu bumwe mu buryo bw'impemu mu masengesho, kugira ngo igikorwa cyose c'Imana kibandanye kugenda nk'uko gitegerezwa kugenda. Ni vyiza. Imana bahezagire, Imana barinde, kandi mubandanye hanga ryanesheje, hanga rinesha. Ese Imana yabahezagira kandi Imana barinde mwese.